Что бы хуже мы тогда аргати хором хане аргатингш. Можно было оркшахалтхана алярты. Я себя еле услышала. Ходлах лду кожа, ходлах лду. Ну хайр ху будет огняхе. Хэвди. Сэн, сэн бэна. Сэн бэна, сэн бэна. Биору, маргажын барайт хүн. Хурмханы. Хурмхан амыгы аргатын ятага. Аргатын маргажын зон хүм мэтхэлда. На тигэж болцу бүхэй зон мэтхэлда аргатын хурмханы аргатын гэш. Чи хору бэйтэх хүй. Гитар дэн хаттэг бэш. Сагундаш тэг бэш. Худлар хэлдэг бэш. Худлар хэлдэг бэш. Сэн бэна. Сэн бэна. Дума Владимировна Сандрапова. Сысык Сергеевна Айшеева. Таних выход, где хайры ехадошим, где буряды эстрады. Урда хархадошим, хайр хожу вайнып те. Би буряды грунный филармонин дошим, солистка. Бихада Чайковская мирым жыты, до хукжимы, колледжин, бакшеве. Мане Элшат Асудонутта Харилсона. Хыды онда бурят улыс бэгулогда хымба. Хыды онда бурят улыс бэгулогда. В каком году образовалась Бурятская республика? Республика. А, ну, нынче же юбилей болха, зонжилы. Минга югын зон хорим хайранда. Хорим урванды шо? Хорим урванды. Зонжил улуха вы шо мне? Мене. Так, минга югын зон хорим дурманда. Хорим урванда. Это мы вот так иногда можем побаловаться. Конечно, хорим урванда. Мы дэгуем где. Харин гурманда мен ошунда. Биде хайр донуды нигин балгобди. Ямар донут багажа. Так ты. А, таншет. Таншет царю. Улалзе. Ирина, нам грук Саранова улалзе. Но версия Ирины Шагдуровой. А, Ирина Шагдурова. А, Ирина Шагдурова. Ирина Шагдурова, ахын хайр сарюна, пожимаю вахын. Ага. Урундарын? Нүгіті дөйнен урундарын? Чингис Роднаев урундарын. Иса Саможапов Александр. Дұрын емне шығы мақтар? Да. Бүші, вақой мақтар ең жүнгіздің бұлы? Зүрхы емне шығы мақтар ең. Ну, все понятно. Там-то дулы, да, это тоже. Да, про. Завыду. А, видите, даже сирена на Магабу Мартаре. Это Саша Саможапов, да? Александр Саможапов. Мы сейчас дослушаем. Ну, знаешь, мы сразу гадали. Да? Да. Зет. Чингис Роднаев, Орындурын, Нүгітті дөйнен. Да, и Саша Саможапов. Нагнемнейший талантший. Нагнемнёдын. Как же она называется? Нагнемнёдын, га? Нагнем. Чё? Долма. Долма. Ай, чё ты? Сосы вышел? Ямар думаете? Сысыгын бағар дұғын. Сысыгын бағар дұғын. Сысыгын шай ол дұлмасын рапу. Дұлма, ұрықша, авторай. Твоя песня. Камнағарен. А, да? Кысыгын камнағарен. Офигеть. Да. Ага. Ну, можно было оркшахалтхана алярты. Я себя еле услышала. Ну, дулмас нрапа оркша. Исусе Каюшеева. Ихисыгье гамнары. Ямар уғы ғылды тымдык ба. Ну, харинг точно. Хребулетді. Или ғалзуду. Ғалзуд бе? Ғалзуд, а? Қалдым дұшы. Ну, алхада қалды. Ямар оғай хулды тымдығы вайны хада қалғыш хада қалзуд. Қалзуд бұл? Қалзуд? Қалзуд күжі. Тұқай алғы. Зе. Такс. Батар не бірей? Құшы? Құшы көлігі бұшы вайны, ә?
хэдэ хубду точно выше. Хальбон выше? Батанэ, нет? Хальбон до хубду до батангушу. Батангут чим, а? Айохлара батангут. Батангут, а? Да, вот. Двух лучше. Батангут, что ли? Батангут. Батангут. Сейчас мы на угад хлсеп. Алык ишем өндір? Соқыр? Ну, да. Алык бұғы ауыжы болады көй? Алтын бұмғыр надыжы болады көй. Так, алык бұғы бұғы. Бұғы это? Ремень? Ага. Ауыжы. А, типа не может. Так, алтын бұмғыр надыжы. Нарынғы? Нарынғы. Алык бұғы ауыжы болады көй. Алтын бұмбығын, ең бұрын атшы болтық көй. Қайыр көп? Қайыр көп өйіне, қайыр көп өйіне. Алтын бұмбығы, алтын бұмбығы үшін әтемі мұйым бағыш мұ? Алтын бұмбығы үшін нәрің жүрді? Нәрің, да. Алық бұғы үшін етір ең бауыды. Мұл есіне пұйт нәрің. Да. Темі? Халанга, ладно. Тими, 0,5. Конечно, халанга юг. А, интересно, хайр идет такой? Хайр, тайбер. Алык бу, я пошел. А луна? Хару? А, ю. Отвали. Халанга. Мархынгыш имли? Мехой, мархынгыш имли. Он за тим ух. Они говорят, что тим ухыл такой. А ханьду вот это... Хынырнут, а, получается? Куда? Да, вообще, вот, хосыш не... А, но. Менгын саған хонетсо, мархын саған хосы бэнна. Нышне, нығы немін, нығы ұғы? Хайыр ұғы? Менгын саған хонетсо, нығы емін, а? Мархын саған хосы бэнна. Ешне... Менгін саған хонеш жұма ұлым шу? Ұлым шу, шыбре? Гор... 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 Ааа... Мұшыдуд? Көе, ю, мұшыд, хара қиыр. Хара. Қосы жа хара болуды. Ябір үмте хава үйте бі? Холботы бі? Мұшыд? Ұлым. Мұшыд? Мұшыд жүте. Мұшыд? Мұшыд жү. Ааа, мұшыд. Менгін саған хонетсо, мархын саған қосы байныза. Полярное здание. За оды мушит. Тигет хойр дыхини. А, тиюм. Хары. Да, да, точно. Нет, ты хойр пыта. Эны ямур эмагэ герб ба. Рыбакашка. Эмаг. А, эмаг, а. Ну, мана буряд республикын эмагу. Тункын, ага. Угы. Все рыбакашка, да. Туннели... А, сейчас. Муськ. Муськеры. Муськеры на... Муя. Баунтускеры. Муськеры. Муськи. А что же зовши муськеры? Муськеры, да, что зовши. Хан-хан, там, да, что зовши. Ах ты. Тунхуне? Тушка... Ака, кинскеры. Ахэн, а точно. Ага, аха. Ахэн. Ахэн. Ахынгы емір. Емір ғой еғі? Баға қады олы тәй. Мұнай құрынға?
Хурумхан би бахаши жызды деген. Мына отыр. Тимго. Баргызың атчы. Амда ол себен ишнем шо? Мана ушул. Болетке мыша? Монгол ушул. Вот так сайын бу көбүн ишмер ханы. Багатырянты. Силынгы эмгне. Силынгы ше. Фугу. Агын бурат что ли? Агын бурат. Агын бурат. Харкан тахаранчын. Степи, а у вас что? Ну, в основном степи. За. Ну что за тай? Агын эмгне. Долдырғы. Мен долдырғың еті. Долдырғы. Долдырғы бұшы жа. Ағың әмік жа. Ағың әмік жа. Соқтан ғылын әт бөшіне. Ну, түш долдырғы. Шоғарды көй долдырғыда. Че, қарың әмік шо? Хүжінгі? Бөй-бөй. Яруыны? Ну, мәне, сылыңгын. Галуытыныр. Галуытыныр. Анай бүші? Яру мүші? Анай мәне? Анай бүші? Бұрет түйім бүші? Сайым ба? Сылыңгей жүр. Но, сылыңгей бі. Мен кірі сылыңгей мұлдыш? Но, анды ядыш мұ? Я, күнің оқпан шы бұн причем. Ну, ядык. Ядык. Читай ет. Пәйдік жүр? Пәйдік, но. Мамы, ты уходишь? Мәне надың хыр бәғап. Байбаға ұл түші қайбылатық. Әмті де мүн тұқа бір мұғам. Ұзағын ғайбаға. Ұзағын тұқа. Ұзағын әмті тұқа, шобуд тұқа. Ғайыр надат. Зе. Үн ғайыр құбуды тағынағы ғайып. Хөбді. Жүнгіз қышықты ғайыры. Ұн чо, шығынды тет. Қыдырғын не бұл қыға? Қыдырғын да. Ямар амагы юнгы тымдык эште ха их ханим бага ага тылханим бага муну харжавахда мутык болхып те таянар тигет мини ханымжы мухи арвыныгын амагы хулды тымды харалатны бири их ханир хылты бехлага жандым Не, ехали ханер к тебе, га. Дону дым рысын. Корешки щелкали. Ага, ну. Пришел, дону жыра гарапты. Дону дым рысын баға. Еху хунгыхым баға. Халтханны хаптошы гарапа. Микс кэхэдэ, тэрэ тонгэ чыхэндэ долды жэн. Халтханны хаптошы гар. Микс кэхэдэ ханим баға. Да, байтты. Байтты, байтты. Зе, байырла? Да, байырте. Ихуайлара? Ихуайлара. Дахин ол дутра, байырте.